بسم الله نبدأ سعادة جديدة. Салам алейкум, барахатла. Друзья, сейчас будут уникальные кадры. Мы нас пригласили в гости наши местные дагестанцы в Рияде. То есть все здесь выходцы из Дагестана, и дети. Ну, я здесь и женщина, поэтому всех снимать не могу. Чахамуг нетлер хасаб. Репортажин амзбеула. Дидас ауго нетлер гудул, нетлер уац. Унгу унгу маарлау. عمار ابو شامل عمار بيرتصا الله عمار عليكم السلام الله وبركاته الله سرت الله سرت صح ورخروغو نور دون شايفه بارك الله حابجوك تاك ودي جون يجي بيتومي تصدي عمار بيتس دورغو تاريخ نور قزان كيسان كارا كيبي خون كارا سنجي نور كي شي زمان الد نور غو شارال هبجو تصبي تصاني مثال دا قوغو سون سبي مثال قوغو سون سبي اي شيخ شرف الدين موغو قوغسون قوغسون عدين نقا شرف الدين شيخ شرف الدين خورا مخالدا خورا مخالدا دير ددوشكا شمال دارشتنا سيريا شمال سيريا شمال دا سيريا دا هانشي ري نقال دا انسكوسون روغو نيج شمال دا نقال انسكوسون روغو شمال ما شاء الله دير ابل تندسن يوغو تندس جاقا قوال هيب كولا تسومادا شو مخ جاقا دارستان جاقا بوغي تسومادا رايون تندي تندي رايون تندي روسو تندي روسو هسي علو امينغون صدخ معروف مالس كثالا روغو روغو ما شاء الله بس عمار زحمات بوغو هنشي ديدا اوني زي اون صدخ حسو غوب هيتش اتلوخا حالت ازا بولا هيتش ناشو عدم الهيتش صدخ كثازي هسي علو عمار زحمات باتي لابوغو كثازي اخلي خلاص نجوتس ماتس اونموغو داغستان على جاقا روغيل توتو خاسكو عمباج نعيل إيبات نعمات نعيل داغستان على روكيز دا سنة جوتس ماتس أنا مو خلاص نجوي تعبيك بكلاجي والله بارك الله نيجير إبل أثي خلاص أزبيك إبل صحيح ليجي يوغو يوغو إن شاء الله إن قوغو إن قوغو زون إن قوغو كيغو إن قوغو زون ما شاء الله إمن هو بيجا بوغو ما شاء الله الله صحيح ليجي بوغو قال ده انسكو سومبو قدير امين سيف الله داغستاني سيف الله داغستاني ما شاء الله امين كيس كله ميكيكي ميكيكي روس ميكيكي روس из даргинского села ميكيكي получается ميكيكي сегодня это левашинский хаджал махи ميكيكي ميكيكي сегодня левашинский район ما شاء الله алгу башта даргил башта маарула маарула но эбелес эбелес чаулу маарумат сумуг эбелес маар рахтамас бисунха рахтамас yes Аж бубо удержу. Аллах сможет ребенок сюда салфетки. Барк Аллах. Нужны нежется нужги. Дагестан алды хас кухай удей чужуги ачун. Дагестан алды нежется нуж ахул ругу. Рач энам. Вай. Ани нежется Аллах сказал ани обол ки габилла. Шаа Аллах шаа. Ботлила. Ура энзим. Атан адам энзим ботлила. Аллах сказал ани он ан ажи исхана исхана. Рач ине исхана хаб риидал рач ине عمالة بيلا إن شاء الله الله سبحانه وتعالى друзья удивительный опыт как люди через 120 лет ни разу не были в Дагестане и сохранили родной язык это прям потрясающе я честно говоря в восторге я даже впервые такое ощущаю даже честно говоря мурашки поэтому сохраняйте родные языки родную культуру Это можно оценить только вот, находясь целыми поколениями за пределами родного края. Поэтому Амар, Аллах салтлеги. Он надрюкум, надрюкум, иншаллах, и Дагестан, и Тадур. Вот и на Дурара, чез, иншаллах. Адмахтан, Рахтамазги, Сизикэл. Аскухай, Бабу, я че Дагестан алды. Иншаллах, садах и наншаллах. Иншаллах. Вахул аламин катар. إن شاء الله الله رزق لك الله رزق لك أبو خانة أبو خانة أبو خانة вот بارك الله поэтому спасибо до новых встреч не забудьте подписаться на канал
А также, чтобы быть в курсе новых публикаций, нажмите на колокольчик. Мир, милость и благословение Аллаха всем нам!